Hi hi, abakunzi ba Nahawe TV. Uno munsi twagendeye, oh, pardon, ntarandiriye ku mazina yanje bayita Diera, ariko muraze kaka surnom kanje Dorine canke Lolo. Rero uno munsi twaje tugendeye umuririmbyi wo muri Bagenzi, nibaza ko iyo sengera ntasinzi sengera. Ego, muri make nsengera mu ishengero ry'Abagenzi. Okay. Urumva ko asengera mu ishengero ry'Abagenzi. Iryo shengero ry'Abagenzi riba ritumbera amajyane? Aho ritumbereye ni ku isoko, hepfo y'isoko ya Kamenge, impande ya Centre Jeune Kamenge. Okay, murumva abashaka kuja gusengera mwumva aho hatumbere, hepfo ya impande ya Centre Jeune Kamenge. None bebe witwa bebe? Bebe nitwa Bebe, ariko bantazira nitwa Berisi, ariko bantazira. Okay, none bebe wakuru ukora iki muri urwo rushengero rwanyu? Hama ico nkora, ndi umuririmbyi. Okay. Umuririmbyi gusa? Yego. Ushobora kuducishiriza ko akaririmbo? Mana uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana. Uri Imana. Mana uri Imana. Uri Imana. Aho wankuye Yesu, nzama ngushima cyane. Okay, murumva akajwi kari fresh. None bebe, hama kugenda kubaza akantu, kuko urazi twebwe abantu nk'aba dukunda urusaku cyane, kuko bakunda kutwiyita mu bintu bisanzwe. None wumvise usoma? Yego, ndamukose. Okay, yoba atuye amajahe basi? Nawe yoba ari umuririmbyi muri urwo rushengero? Oya, atuye mu Carama. Okay, wotubwira akazina canke n'akabanga? Nakabanga k'iwanje nyene. Aka n'akabanga kacu, nta wa kabiri, nta na wa gatatu. Urumva ababwiye ko ari afise uwo muhungu basohokana, ariko adashobora kutubwira izina ryiwe. None uba wipangiye? Oya, mbana n'abavyeyi. Okay, mwamutuye amajahe? Mu Kamenge kujya kabiri, aho bita muri Kavumu, benshi bamenyereye. Okay, none baby, urizi uri? Yego. Wigahe? Niga kuri Ecotec. Ukiri uheze canke woba uri ukiri muto mu mashuri? Oya, sindi muto, kuko baravuga ngo igito kirakura ariko ntigisumba izosi, ariko niho nkitangura section, hama nkaba niga muri première unité. None ugomba kubaza, mu mibereho y'iwawe ufise umwana? Oya, ndacyari umukobwa, canke Abarundi bamenyereye kuvuga ngo umwigeme. Okay, none baby, muri ivyo wumva uriga kandi uraririmba, ese woba wariyumviye gukompoza akaririmbo k'iwawe? Ego, naragakompoje, ariko sindagashira ku mugaragaro. None wasi woba utwiteze kuduha indirimbo y'iwawe ryari, canke kuyumva ryari? Ni vuba cyane kuyumva, ego, ni vuba. Wumva abantu ba Nahawe TV ntibitege indirimbo ya Bebe Berry ze. Eske woba uririmbe indirimbo y'Ikristo canke indirimbo y'Imana? Mu bisanzwe, kuko ndi umuririmbyi, ntegerezwa kuririmba mu bisanzwe indirimbo y'Imana. None Beri, umuntu akubariye nk'ubu muririmbana indirimbo y'igisitari, kuko abantu tumenyereye ko ari indirimbo y'igisitari, ashaka kukurondera, womwemerera? Oya, sinamwemerera. Ushaka indirimbo y'Imana niho ategerezwa kuza imbere y'iwawe? Ego. Mwumvise abantu bose bakurikirana Nahawe TV ko ntibagiye ntimubure gukora kuri subscribe. Rero reka tumusubire tumaze question imwe gusa. None be, umuntu mukundana urifuze ko yogutwara? Ego. Wumva twiriteze mariage ya Beri n'umu chéri wiwe. Ikirundi cyiza ni mu muhungu basohokana, tudashatse kuvuga ibintu nyene byinshi, amajambo menshi. Okay, none ubwiye iki? Abantu bariko baragukurikirana. Icyo nababarira, nibagume ku isezerano, kuko bavuga, Abarundi bavuga ngo akari inyuma karahinda. Ndabateguriye byiza, ariko nuko nyine bitarasohoka. Ukaririmba gusa twumva ijwi ryawe. Nukuri turakomeye, kuko dufite iyo Mana ihambaye. Iyo Mana we yaravuze iti: "Isi nibeho," maze iraba. Nukuri turakomeye, kuko dufite iyo Mana ihambaye. Iyo Mana we yaravuze iti: "Isi nibeho," maze iraba. Kumva akajwi kweri ko ari keza cyane, bashatse kuvuga bari ntikagushimwe wowe uriko uraraba. Hama twongera tukazihitisha umuhungu mwamusohokana, urakora? Yego. Yarajeje? Yego. None abiwanyu bawe? Baramuzi cyane rwose. Murumva yuko ari ibintu byiza, atari muri babandi bakobwa basohokana n'abahungu ntibaberekane ababyeyi babo, ariko wewe bamuzi. So bye rero, tuzosubira maze ko nama ndi hafi nkurikirana amakuru. Mwebwe rero tuzosubira uwundi munsi, ndibaza tuzosubira kandi nyene kazi bizoba bisara. Umva rero, bye, ciao. Bye bye.